Orèng nangghung ana' yatim nèka ta' kèra jân mèskèn, insyaallah jân jembhâr rejhekkè. Jân jembhâr, jân ghâmpang, sadhâjâna insyaallah. Barokah. Barokahna arabât ana', jhâ' ghi' ngampong sakalè, sampèyan. Sabâ' ana' yatim. Sabâ' yâ, sampè' kamma kè sampè'. Dhâggi' bilâ bâlik, pas parèngnga. Jhâ' ghi' ngampong sakalè. Ngambri, ngambri napa ghânjhârân sè aghung. Ngambri barokah. Ta' kèra jân malarat, kor ongghuwân lillahi ta'ala. Bân è ajunanna Allah, ghu-lagghu cè' rajâna ghânjhârân. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. صلاة توسع بها علينا الأرزاق وتحسن بها لنا الأخلاق وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. قال المؤلف الإمام السيد الحبيب محمد بن علوي المالكي الحسني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين، آمين. قال المؤلف الإمام السيد الحبيب محمد بن علوي المالكي الحسني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين، آمين. القسم الثاني المجاز في المفرد. Dhinèng du'uman sè nomer duwâ' nèka ghi. Panèka majaz è dhâlem mufrad. ويسمى المجاز اللغوي. Bânnè nyamaè ponapa majaz mufrad dâ' majaz lughawi. Ponapa majaz mufrad ka'dinto? وهو استعمال اللفظ في غير ما وضع له أولا. Dhinèng majaz mufrad panèka èangghuyyâ lafal è dhâlem laènna bhârâng sè èsabâ' lahu ponapa dâ' lafal awwalan è dâ'-adâ'. Nèka. Sè èsabâ' ponapa bhârâng lahu dâ' lafal awwalan è dâ'-adâ'. Bânnè untuk napa nyamana? Lafal bânnè èsabâ' è tempat jhâ' mungkin. Bânnè semestinya lafal ka'dinto èangghuy. Conto ponapa sè ka'dinto sè anu? وأنواعه كثيرة. Dhinèng bârnana majaz lughawi ka'dinto panèka majaz mufrad panèka bânnya', atau majaz lughawi. أحدها الحذف. Sè sala sèttongnga sè bânnya' anwa' dhinèng mapan bârna ka'dinto. Sala sèttongnga sè bârna, sè bânnya' ka'dinto, الحذف panèka hadzaf, èbuwâng. Bânnè semestinya mon lakar sè nyata ka'dinto, bânnè semestinya lakar. Ta' bisa jhâ' mungkin manabi èangghuy lafal ka'dinto, è kalimat ka'dinto jhâ' mungkin. Ponapa ka'dinto maksudda? نحو dhâbuna kadhi upamana واسأل القرية. Atanya sampèyan dâ' dhisa. Kalau secara zahir dhisa masa ètanya'aghina kan ta' mungkin. Dhâddhi nèka lafal èsabâ' bânnè tempat. Maksudda pasèra dhisa ka'dinto? أي أهلها, tegese ahlina dhisa. Masa atanya ka dhisa. Dhâddhi atanya ka orèng sè bâdâ è dhisa. Dâ' emma bi' lè mellèya ka pasar. Masa pasar bisa juwâlân? Orèng sè bâdâ è pasar. Anèka maso' majaz nèka. Bhâsana kabiyasaan rèng Madhurâ sè bhâsa nèka. Antara ka toko, lè mellèya ka toko. Maksudda ka orèng sè andi' toko. Ta' mungkin mellè ka toko, toko mellè roko. Mellè toko bangunan kan toko. Intina orèng sè bâdâ è toko. Anèka maso' bânnya' majaz sè rèng Madhurâ nèka. Majaz rèng Madhurâ nèka bânnya' ternyata. Mon akaca dâ' sè, èngghi sè Qur'an. Atanya sampèyan èngghi dâ' dhisa. أهلها tegese orèng sè bâdâ è dhisa, ahlina dhisa. الثاني الزيادة, nomor duwâ' panèka tamba, نحو ghellâ' èbuwâng nèka ètambâi. Dhâddhi majaz ziyadah. ليس كمثله شيء, tadâ' akadhi upamana Allah ponapa sèttong-sèttong. أي ليس مثله شيء. Tegese tadâ' ponapa upamana Allah Ta'ala, شيء ponapa sèttong-sèttong. وفيه نظر. الثاني إطلاق اسم الكل على الجزء. Intina ampon, napa Napa nyamana? Ki Majas nèka intina napa? Semmonan, ki, ca' Madhurâ. Nyemmon, semmon, semmonan. Adhâbu bânnè sè zahir, ca' mungkin. Bânnè zahir, ta' terrang. Semmonnaghi. Dhâddhi mon orèng ta' anu, ta' ngartè la. Ats-tsalitsu itlaqu ismil kulli 'alal juz'i, sè nomer tello' panèka alantorraghi nyamana sadhâjâna atas sepotong, atas sajuz. Alantorraghi asmana al-kull, iki, secara keseluruhan, tapè iki tuh itlaqaghi atas al-juz. Iki. Sè maksud nèka sajuz, sepotong, bânnè kabbhi. Contona, nahu yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim. Adhâddhiyâghi orèng kabbhi asabi'ahum dâ' pan-pan ghârighi orèng, è lem pèng-kopèng orèng sadhâjâ. Èngghi. Maksudnya bânnè pas kabbhi ghârighi, kan? Biasa nutup kopèng bânnè pas ghârighi lèma' pas sabâ' kabbhi pun. Ay anamilahum. Tegessan mola. Èngghi. Mungkin nèka malolo sè tutup berkopèng. Masa nutup kopèng nempo lèma'? Kan punten. Nèka termasuk sè sabâ' sè lafal ghellâ' sadhâjâ, tapè sè maksud sèttong. Mungkin cuma tonjhu ngetthok. Mon nutup kopèng. Èngghi napa èngghi? Masa kabbhi duwâ' bhâi ta' mungkin. Aduh, pèlèng-pèngan duwâ' ta' kèra, paling sèttong, sèttong pagi. Wa nuqtatut ta'bir anha bil asabi' al isyaratu ila idkhaliha ala ghairil mu'tad mubalaghatan fil firar. Fakarhum ja'lul asabi'. Intina ka bab, napa nèka, bab majas nèka. Nah, sampè' ka budi intina nèka paling parlo èpahamin bahwa majas itu, napa nyamana, adhâbu sè angghep kalabân semmonan, ta' mettu. Ta' nyata, ta' terrang. Èngghi mon ambi' orèng ta' paham, kèya ta' ngartè ongghu la. Fakarhum ja'lul asabi' fa idza ra'aituhum tu'jibuka ajsamuhum ay wujuhuhum li'annahum lam yara jumlatahum. Ar-rabi'u aksuhu, sebaliknya, sebaliknya itlaq. Artinya, sè dhâbuwâghi sepotong, tapè maksud sadhâjâ. Èngghi. Nahu wa yabqa wajhu rabbik. Ka'dinto wajhun bânnè paham nyamo, bhunten. Maksudnya napa? Ay dzatuhu. Bânnè karè langgeng ponapa dzat Allah. Bân polè ka'dinto malah kala kodhu ta'wil la wajhu nèka dâri Allah gitu. Bânnè pas kor-sokor, èdhâbuwâghi wajhu nèka manamu apa? Maksudnya gitu, dzatuhu ta'ala. Dzat Allah Ta'ala langgeng. Karena Allah Ta'ala ta' mo, kan? Allah Ta'ala ta' andi' sifat kadhi sifat makhluk. Nah, gitu parlo ta'wil. Parlo ta'wil. Jhâ' sampè' nyèddhâ, nah, kebiasaanna bahasana rèng-orèng sè rèng Wahabi. Sebagian maksudnya sè ngoca' bahwa langsung nyata'aghi kalabân lafal sè bâdâ nèka. Ya, mon la mana wajhun, ya mowa. Berarti amowa Allah Ta'ala. Mon yadun atanang, berarti atanang. Berarti padâ bân makhluk. Mon kita bhunten, èngghi. Kodhu ta'wil bahasa gitu. Napa nyamana? Sopajâ nyoccèyaghi dâ' dzat Allah Ta'ala sè agung, sè la kala sifat ta' padâ bân makhluk. Jadi, ka'dinto manabi yadun, nas tadi diberikan. Makna qudrah, kobâsaan. Manabi ainun peninggal maksudnya makna, nah, fi hifdzihi ta'ala, ilmu raksana Allah Ta'ala. Ainullahi tar'aki, jâ pon. Maka maksudnya peninggal, maksudnya napa? Peninggal Allah bânnè pas amana mata. Maksudnya, raksana Allah Ta'ala. Èraksa bi' Allah. Atau mungkin apa, wajhun gitu makna dzatun. Dzat. Polè dhâbuna Allah Ta'ala, "Fawallu wujuhakum syatrah." Maka mèngo sampèyan kabbhi, mamèngo sampèyan kabbhi, dâ' mowa-mowana sampèyan kabbhi, syatrahu dâ' jihad, jihad apa nyamana? Ka'bah. Jihad apa? "Fawallu wujuhakum syatrah, ay dzawatakum." Tegessè dzat sampèyan sadhâjâ. Idzil istiqbal, karena saongghuna ngadhep kènto, yajibu bis sadri, wajib kalabân dâdâ. Dhâddhi kènto wujuh bânnè pahamana mowa intina. Adzat. Èngghi. Adzat manossa. Mon wujuh nèka mana mowa, sè wajib nèka èstona ngadhep kiblat bânnè kalabân mowa. Dâdâ la. Èngghi. Dâdâ. Dhâddhi mon coma kèng la ngadhep ka bârâ', mowana tapè dâdâna mèsong, bhâtal bhâjâng. Mangkèn mon dâdâ sè ka bârâ', ka bârâ' kiblat, mowan sambi atolè, anèka kèng makruh, mon manabi tadâ' hajat. Manabi bâdâ hajat ta' makruh, maksudnya bâdâ hajat kadhi napa? Sambi ajâgâ rèng-bhârâng, polana abhâjâng è masjid, coma tako' èlang, atau abhâjâng ro' jhâlân, sambi jhelling, tako' èlang. Sambi atolè, ta' ponapa nèka. Ajâgâ bhârâng, ta' makruh. Dhâddhi makruh nèka sè pentèng mangkèn atolèna ghellâ' jhâ' li-bâliyân sè èngghâ' pas lebbi dâri ro buliyân. Wa illa, dhâddhi intina, itu maksudnya amana, wujuh itu amana. Nah, ini kan bukan majas gitu. Sè maksud bânnè wujuh itu bânnè ma'muah, zat. Bis-shad. Wujuhun yawmaidzin na'imah. Artinya, wa yawmaidzin, è arè ka'dinto panèka ngaollè nikmat. Artinya, saè, saè. Ko' aku nèka maksudnya bânnè mowa, ghi mowa nèka la kala jhellingan apabila orèng andi' nikmat, la kala dhâddhi sebab tora la kala tandhâ bhunga berseri-seri nèka la kala èngghi. Wujuhun yawmaidzin khasyi'ah. Amilatun nasibah. Amilatun nasibah. 'Abbara bil wujuh 'an jami'il ajsad li'anna at-tana'um wan nasab hasilun li kulliha. 'Ubbira bil wujuh kowa. 'Ubbira bil wujuh, napa nyamana, èjhurbhâsa'aghi kalabân wujuh. Artinya dhâbu kèto wah wujuh sadhâjâ kèto. Mana maksud 'an jami'il ajsad, dâri sadhâjâna jasad, bhâdhân nèka. Maksudnya kèto. Li'anna at-tana'um, karena saongghuna ngaollè nikmat, saè, wan nasab bân kapaya'an, kalessowan, panèka hasilun, hasilun panèka hasil, li kulliha, dâ' sadhâjâna bhâdhân. Sadhâjâna bhâdhân. Al-khamisu tasmiyatu syai' bismi ma kana alaih. Dhinèng sè nomer lèma' majas jhughân kèto. Anyamaè sesuatu kalabân bhârâng. Anyamaè sesuatu kalabân bhârâng kanu alaih. Kana alaih sè bâdâ panapa bhârâng, sampon bâdâ panapa bhârâng alaih attas èngghi. Anyamaè sèttong-sèttong bismi ma kalabân nyamana bhârâng, kana sè bâdâ panapa bhârâng alaih attas syai'. Nahu, artinya bhârâng sè la marè, sè lastarè, nèka pagghun bhâsana èghâbây nyama bi' orèng. Èngghi. Seumpama bekas kalèbun, pagghun bi' orèng pagghun ngoca' kalèbun, mangkana bânnè kalèbun, Mas. Bekas kalèbun lambâ' taon 60. Èngghi odi', cè' towana. Ketemuan bân orèng, "Kakè, Bun," pagghun ngoca' kalèbun. Nèka biyasa makè compo'. Bâdâ tangghângan nèka. Èngghi. Bekas Pak Camat. Oh, Pak Camat. Maksudnya bânnè Pak Camat mangkèn kaè la marè kaè. Nah, nèka biyasa bi' orèng dhâddhi. Èngghi. Compo' nèka biyasa. Artinya bhârâng sè la marè pagghun ghâbây nyama. Èngghi, pagghun ghâbây nyama. Bekas kalèbun, pagghun ngoca' kalèbun. Bekas Pak Camat, pagghun ngoca' camat. Èngghi, maka la ta', napa namanya, la ta' aktif ya mungkin. Èngghi, la marè. Contona kènto ponapa? Dhâddhi bhârâng sè la marè pagghun. "Wa atul yatama," nèka upamana dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa atul yatama amwalahum." Ponapa orèng sampèyan dâ' na'-ana' yatim, dâ' ta' artana. Artèna ana' yatim nèka maksudnya mon la bâlig, berarti la ta' yatim, kan? Idza balaghu nèka maksudnya. Èngghi. Alladzi kanu yutama. Alladzi kanu yatama. Tegese orèng-orèng sè bâdâ orèng kabbhi panèka yatim. Artèna bhârâng sè la marè. Kanu nèka kan bhârâng la fi'il madhi kan. Fi'il madhi nèka bilâ èsabâ' è sèttong lafal, maksudna nandhâ'aghi jhâ' la marè. Paham, ghi? Madha wa inqadha, la lastarè madha nèka. Mon fi'il mudhari' baru nèka lakar teppa' otabâ bhâkal. Èngghi, parappa'na ngalako otabâ bhâkal alako nèka ngangghuy fi'il mudhari' nèka sè pon sè biyasa pon nga' nèka. Dhâddhi intina fi'il madhi nèka ampon la marè. Marè yatim nèka. Dhâddhi intina ka'dinto sè pokon an arta nèka ta' ollè bâgi ka na'-kana' yatim. Maksud bâdâ sè kafil, kafilul yatim. Bâdâ sè nangghung, bâdâ sè napa nyamana, sè arabât. Artana jhughân sè ajâgâ. Jhâ' sampè' bi' na'-kana' ghellâ', sampè' baru dibur-hamburkan. Èngghi. Bâdâ sè ajâgâ. Matè emma'na, bâjâdhi ngajâgâ kè otabâ sèrana sè ajâgâ seumpama. Èngghi. Tapè jâgâ'ân ghellâ' kodhu tè-ngatè. Jhâ' sampè' pas kor-sokor èngghi, pas ngala' rep-arep dhibi' dhâggi' ta' ollè. Dhâddhi, jhâ' sampè' por-campor bân artana jhughân, tako' dhâggi' tengngakan orèng ghellâ' sè ajâgâ dâ' artana ana' yatim. Tè-ngatè nèka. Mana mon bisa èkaandi' orèng sè mampu, jhâ' ngala' sakalè, makè onto' kèng anafkahè ana' yatim ghellâ'. Tangghung sampèyan. Hah? Orèng nangghung ana' yatim nèka ta' kèra jân mèskèn, insyaallah jân jembhâr rezeki. Jân jembhâr, jân ghâmpang, sadhâjâna insyaallah. Barokah. Barokahna arabât ana'. Jhâ' ghi' ngampong sakalè sampèyan. Sabâ' ana' yatim. Sabâ', ya, sabâ' kamma kè sampèyan. Èngghi. Dâgghi' bilâ bâlik, pas parèngaghi. Parèngaghi. Jhâ' ghi' ngampong sakalè. Ngamri napa ghânjhârân sè aghung. Ngamri barokah. Ta' kèra jân malarat, kor ongghuwân lillahi ta'ala. Bân è ajunanna Allah, ghu cè' rajâna ghânjhârân. Arabât ana' yatim nèka. Kanjeng Nabi adhâbu kan, "Ana wa kafilul yatim ka hatain." Sèngko' bân orèng sè ajâgâ, sè èngghi nangghung ana' yatim, padâ bân ka hatain. Maksudnya, orèng ghu è sowarghâ semma' bân Kanjeng Nabi. Berarti, napa mon semma' berarti kan maso', masa' semma' bân, ta' mungkin kan Kanjeng Nabi sowarghâ, è naraka kan jhâu mon nèka. Nèka semma' berarti kan semma', artèna atatangghâ ghu bân Kanjeng Nabi. Orèng sè lebur arabât. Bân ta' osa intina tèpo ghulâ ghellâ'. Usahakan makè la yatim ghellâ' soghi. Tèr kadhâ' rèng towana bânnya' soghi. Jhâ' ngala' tèghâl. Tako' tanoro' kèna sampèyan. Tako' tengakan tebâ' èngghi. Lebih-lebih pas naudzubillah, pas jahat, korupsi, naudzubillah. Nèka bahayaan polè, naudzubillah. Usahakan jhâ' dud-mondhut. Carèta dâri Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, è bâkto ghi' yatimma. È bâkto ghi' yatimma sa' rabât nèka langsung èpaghâmpang bi' Allah sadhâjâ. Mulai dâri èngghi sampè' è lem sèttong carèta Sayyidah apa sèra? Halimatus Sa'diyah. As-Sa'diyah nèka dâri Thaif tempat. Nèka sè arabât èpakè ka compo'. Ana' bânnya'. Nèka jembhâr rejhekkèna. Barokahna arabât Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Majhâdhing sè katojjhughân bâkto arabât Kanjeng Nabi. Sèra Abu Thalib. Sè sapora Sayyidina Ali. Ento, èkèrè ka barokahna arabât Kanjeng Nabi sadhâjâna apa takajân. Nèka intina arabât ana' yatim. Ngghi, barokah insyaallah. Ta' kèra kakorangan. Ngghi. Manabi ngala' kadhi napa rèken sè bhutona? Ya ta' ponapa, coma usahakan makè mon bisa jhâ' ngala' sakalè, nah. Ta' kèra kakorangan, insyaallah. Insyaallah ta' kèra ada korang. Tako' nèka maksud nèka ngala', ngala', weh, kanyaman, kanyaman, akhirnya pas lebih dâri kabhutowan sè kala'. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Tako' ancaman ka sè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Alladzina ya'kuluna amwalal yatama, kadhi napa? Innama ya'kuluna, bâdâ ayat, Mas. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara, wa sayaslawna sa'ira. Dhâddhi orèng sè ngakan hartana yatim karena jahat, korupsi bân, bânnè dâri kabhutowanna ana' yatim ghellâ' sè. Al-muhim, kèng ngakan apoy nèka. Bân ghu bhâkal maso' dâ' apoy naraka. Sa'ir. Na'udzubillah. Tsumma na'udzubillah. Dhâddhi intina nèka napa? Atul yatama nèka. Atul yatama amwalahum alladzi kanu yatama. La marè, la lambâ' sabbhân. Mon kanu nèka berarti kanu lastarè, mon. Pakai kana fi'il madhi, kan? Idh la yutimma ba'dal bulugh. Karena tadâ' ponapa kajatiman saterna bâlik. Yatim ta' mungkin saterna bâlik adâ' yatim. Yatimnya kan bâlik, Mas. Sampè' sabâgiyân nèka, mon na'-kana' ghellâ' matè nyapa nyamana? Bapa' ghi' bâji', pas nyamana yatim, ya. Ya, sampè' towa pagghun bisa yatim. Kakè tem, yatim, ya. Nèka la marè yatim la ngot-songot, nèka. Kaulâ andi' nèka du popon. Pagghun nyamana yatimun. Yatim. Ta' yatim. Anapa? Lambâ'. Waktu ghi' kènè', ya, èdina'aghi bi' rèng seppo, rèng seppona ghi' kana'. Dhâddhi, ngoca' yatim bi' orèng. Dhâddhi, èdina'aghi yatim bi' bapa' lambâ'. Sampè' towa ghun ngoca' yatim. Mangkèn. Binè kana. Dhâddhi, sebenarnya Allah Ta'ala kita maksudnya pasra'aghi, ayo bâgi artana ka na'-kana' yatim ghellâ' la pènter, la bâlik, la bisa ngurus arta. Bâgi, pasra'aghi polè, bahwa ya artana kakè, na', kakè sè la pènter, engko' la ta' neggu', ya. Ya, sèya, ya, bâgi. Tapi usahakan Sabellumma maghi nèka jhughân bâlâi tata cara è dâlem masalah ekonomi nèka. È dâlem ajâgâ pèssè, kadhi napa sè saè nèka bâlâi. Jhâ' pas langsung pang bâli ghâbây, ya adâ' nèka. Sè na' ngodâ nyaman, otomatis nèka. Dhâddhi, napa nyamana, usahakan ghibâ, ghiring dâ' bhârâng sè saè. Kadhi napa sè omorra kabelli napa kè, kabelli toko, sè omorra napa, mon bânnya' dhunnyana. Artinya bhârâng-bhârâng sè è dâlem masalah ekonomi, è masalah dhunnya nèka, bâlâi. Bânnè pas kor bâli langsung pas èbâghi, nèka tako' pas èoman ka kamman. Usahakan jhughân nèka ghâbây, apa mondhuk sè manèka, biaya mondhuk, nèka saè. Pokok intina, sanajjhân la bisa negghu' bilâ la bâli' ana' yatim kèto, coma pagghun pantau. Jhâ' pas tako' dhâggi' èghibâ bân ka kamman, kan. Lebbi-lebbi sè ajâgâ ghellâ' majhâdhi', nah, kan, nèka pantau pagghun, angghep pottra. Insyaallah ta' kèra kakorangan è dâlem masalah rezeki bân ghânjhârân. Insyaallah pagghun aghung è ajunanna Allah Subhanahu